Choyawi watwi kwbang phaima bai salo auli-ni kisaswk romdi orient chowmuni sakuntala road RMS chowmuni ganaraj chowmuni chowmuni dai paradise chowmuni tei lomkha Abotwi tongkhor deramung jorao hojan tongnani te helpline saklaikha Agartala municipal council. Choyawi watwi kwbang phaima bai salo auli-ni kisaswk romdi orient chowmuni sakuntala road RMS chowmuni ganaraj chowmuni chowmuni te paradise chowmuni akorogo tui lomkha tui kom rinani bagai AMC ni bkhak tui nangmani luaji jaka tui kom rinani bagai kaichidok tui sarjaknai pump machine chalok jaka IMD ni tongkhor ni bkhak tui phasani dam chisa ni sime sarik dam ba tamui soti thamchi ni bisingo 145 mm ahai watwi wamani record khlai jaka obahaina laithangdik bisi dokchi nei bisini bisingo waitham wakha oboni bisingo phasani watwi wama kaisa cha salo ba Abotwi watwi wawi mano hune hojagrika habar tongkhor tui lomjak amsayo hapang ti AMC ni bkhak ti lukurogno chubachuni bagai kwbangma rungrohor jaka juda juda thayo kchawi tongnai borokrokno naharjaka habar derai tongma jorao salthang tripura disaster management ni bkhak ti chubachurinani bagai toll free number saklaikha Kurang sasak thayo malkhung kchawi tongkhai borok kchawi tongkhai emergency sakam nogo haya rokno tlangnani bagai eba lama buphang bai klai tongkhai obono jai khlainani bagai 1077 toll free number kurungnani bagai eba AMC ni 8632016665 o WhatsApp number message rohnani bagai sadaka mungsasak ni bejuano nai hapangni bkhakte nangmani luajima naharjaknai Abono karibo ferongni bejuwa klaikha ferong tongkhorni 1912 number koktu khlai manano auli tongnai rok ferong tongkhorni 1863596081 o WhatsApp bobo message khlai manano bejuwa khlai tongnai rok 4 sal bai kokti salo watwi tongai mano disaster management ni bindia rok nobo nangmani chubachuni bagai saklai rijaka hapang Bureau report Kokhora